Jadi korban pengeroyokan di Jalan Jalaluddin Bukit Kecil, lanang bernamo Kemas Nasir, warga Lorong Palang Merah 19 Ilir, direwangi bininyo natangi ruang SPKT Polrestabes Palembang. Korban yang sehari-hari sebagai penjajo kaki limo ini sudem keno keroyok sewaktu nak buka jajoannyo. Diseliknyo di lokasi tempat bejajo sudem diambek oleh wong. Karno kesel, korban negur pelaku buat pindah, namun pelaku emosi, sehinggo pelaku waktu itu langsung ngeroyok korban, sehinggo nyebabke korban ngalami luko memar di sekujur badannyo. Beruntung pada waktu kejadian, bini korban gancang mekek minta tolong warga, sehinggo korban pacak belari nyelametke diri. Itu kotak konter. Kotak konter samo kok. Samo yang bekas yang Thai tea tadi, yang sudah lamo tadi tu kan, yang di belakang aku tadi tu kan, samping aku ngadep ke depan tadi. Nah, itu. Jadi, aku nak jualan dong. Nah, mak mano lapak aku dak katek di mano, ujar aku pikir itu kan. Jadi aku buka dulu, aku dak perlu nak ribut kan. Aku buka dulu, ngeluarke barang, kursi keluarke. Jadi aku ngomong baik-baik samo dio kan, jaku, "Tolong deh," jaku, "pinggiri," jaku kan. Aku nak naruh etalase. Pengaduan korban ini sudem diterimo oleh SPKT, selanjutnyo bakal ditindaklanjuti oleh Satreskrim Polrestabes Palembang guna dilakuke proses hukum lebih lanjut. Abidin Riwanto, Pal TV.